Икки сүүсчэкэ ынах сылгы сүөһүлээх Никиппэр Бараахап балачча киһи этэ, нэһилиэгэр кинээстээбитэ ыраахтааҕыттан мэтээллээх эбит, Бодойбоннон Алданынан сылдьан этинэн арыынан эргиммит уонна мунньуммут көмүстээх буолуохтаах дииллэрэ. Кулаахтааһын сылларыгар дьиэтин-уотун, сүөһүтүн-аһын, хотоннуун сирдиин түөрэ тутан уоппустаан ылан уопсай баайга холбообуттар, бэйэтин Бүлүү хаайыытыгар укпуттар. Дьиҥэр кини икки ыанар ынахтаах дьадаҥы киһи Бараах Уйбаан оҕото, балыктаан, туулаан дьонун ииппит киһи уола бэйэтин өйүнэн, харытынан, күүһүнэн үлэлээн кыаҕырбыта, үлэһиттэрин төрүт баттаабата, атаҕастаабатах, тэҥҥэ сыралаһан биир остуолтан аһаан сылдьыбыт. Тарахайга сүрдээх улахан хотоннооҕо, аттыгар булуустаах бэрэбинэнэн туттуллубут икки мэндиэмэннээх ыскылааттаах, ыскылаата хас да ампаардааҕа, ону таһынан кыыһын аах дьиэлэрэ, үлэһиттэрин уонна бэйэтин дьиэлэрэ онтон да атын тутууларын бааллара үһү. Никииппэрдээх дьиэлэрин кэлин күлгэ Харбалаах киинигэр көһөрөн киллэрэллэр. Онно холкуос бырабылыанньата, холкуостаахтар олорор дьиэлэрэ кэлин интернат-учууталлар уопсайдара буолар. Таһыгар икки мэндиэмэннээх ыскылаатын аҕалан туруорбуттара. Никииппэр Бараахап ииппит кыыһа Анисия Платонова Мойот кыыһа диэн баара. Бу кыыһы Никииппэрдээх наһаа сөбүлээн төрөппүт оҕолорун курдук көрбүттэр. Аһы-үөлү Никииппэр ойоҕун кытта тэҥҥэ бэрийэр. Туох баар ампаарда күлүүстэрин тутааччы бу Анисия эбит. Никииппэр хаайбыттарыгар кэргэнэн Агаппия сорох малын иһитин-хомуоһун оҕус сыарҕатыгар тиэйэн оҕолорун батыһыннарбытына эдьиийин аахха көспүт, Агаппия үрүҥ көмүс симэҕи туос матаарчахха уган Анисияҕа туттарбыт. Анисия бу көмүһү кыбыммытынан кытаандаҕа түспүт, онно тиийэн кимин-тугун кистээн олорбут, аатын-суолун уларыппыт. Бу Анисия кэргэн тахсан кыыстанар, кини аата Феврония Егоровна Томская диэн. Анисия өлөрүгэр илдьэ кэлбит баайын кыыһыгар хаалларар. Феврония кэлин бэйэтин улахан кыыһыгар эбэтиттэн тиксибит көмүһүн биэрэр. Бу кыыс Ньурба тыатыгар ыал буолан сааһыран баран орто дойдуттан бараары сытан Бүлүүттэн бииргэ төрөөбүт Иниитин ыҥыттарар, эдьиийэ кинини хоско соҕотохтуу хааллаттаран баран кистээн сылдьыбыт көмүһүн тэллэҕин анныттан ылан, бу Харбалаах баайы Никииппэр Бараахап көмүһэ, оҕолор суох гыныахтара, дойдутун булларарым буоллар диэн кистээн дьоҕус мөһөөччүгү куту анньан биэрбитэ үһү. Ол көмүстэн биһиги мусуойбут пуондатыгар биир биһилэх бэриллибит хараллан сытар биһилэх сирэйигэр А.Б диэн бэлиэлээх, арааһа, бу Агапия Барахова аатын суруллубут буолуо диэн ааҕыллыбыта. Анисия бу көмүһү кыбыммытынан Кыадандаҕа түспүт, онно тиийэн кимин-тугун кистээн олорбут, аатын-суолун уларыппыт. Бу Анисия кэргэн тахсан кыыстанар, кини аата Феврония Егоровна Томская диэн. Анисия өлөрүгэр илдьэ кэлбит баайын кыыһыгар хаалларар. Феврония кэлин бэйэтин улахан кыыһыгар эбэтиттэн тиксибит көмүһүн биэрэр. Бу кыыс Ньурба тыатыгар ыал буолан сааһыран баран орто дойдуттан бараары сытан Бүлүүттэн бииргэ төрөөбүт иниитин ыҥыттарар. Эдьиийэ кинини хоско соҕотохтуу хааллаттаран баран, кистээн сылдьыбыт көмүһүн тэллэҕин анныттан ылан, бу Харбалаах баайа Никииппэр Бараахап көмүһэ, оҕолор суох гыныахтара, дойдутун булларарым буоллар диэн кистээн дьоҕус мөһөөччүгү куту анньан биэрбитэ үһү. Ол көмүстэн биһиги мусуойбут пуондатыгар биир биһилэх бэриллибитэ харыллан сытар. Биһилэх сирэйигэр А.Б диэн бэлиэлээх. Арааһа бу Агапия Барахова аата суруллубута буолуо диэн сабаҕалыыбыт.